السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا des exercices d'entraînement في le développement et la factorisation. Donc un double exercice numéro 1, il va développer et déduire. Donc on a A égale 5 sur 3 x moins 1 demi, le tout au carré. Donc il a لاحظتوا هذه il a la forme d'une identité remarquable qui est a moins b, le tout au carré, qui est égal à a carré moins 2ab plus b au carré. Donc on dit l'application directe de cette identité. Alors 5 sur 3 x, le tout au carré, moins 2 fois 5 sur 3 x fois 1 demi plus 1 demi, le tout au carré, égale, donc 5 sur 3 x carré, il y a 5 sur 3 fois x au carré. 5 sur 3 au carré, il y a 5. Les fractions, 5 sur 3 fois 5 sur 3, il y a 25 sur 9. Donc la multiplication, les dénominateurs entre eux et les numérateurs entre eux. Donc ça fait 25 sur 9 x carré moins 2 fois 5 fois x sur 3 fois 2. Je ne vais fois 1 parce que le 1 c'est un neutre. Plus 1 sur 4. Donc 1 fois 1 sur 2 fois 2. Égale 25 sur 9 x au carré. هنا ما بنبقاش نبدا نحسب نشوف قبل ما نبدا نحسب نشوف واش عندي واش اسكو جو بو سامبليفي. لا لاحظتوا هنا عندي 2 هنا و 2 هنا. دونك جو سامبليفي. دونك غتبقى لي هي 5 sur 3 fois x plus 1 sur 4. Alors نشوفوا le b égale 2x moins 1 facteur de x moins 4 plus 3 moins x facteur de 2x plus 1. Donc là, je dois faire attention les signes ou le calcul. Alors je commence par 2x fois x, il y a 2x carré, 2x fois 4. alors طول بال هنا plus 2x اللي ما كتكونش عندي le signe, donc ça veut dire plus. Donc plus fois moins ça fait moins. Donc 2x fois 4 il y a 8x. moins 1 fois x ça fait moins x. Moins 1 fois moins 1 ça fait plus 4 plus. Donc on a la même chose. Je commence 3 fois 2x, 3 fois 1, 2 fois 2x et 2 fois 1. 3 fois 2x, il y a 6x. 3 fois 1, ça fait plus 3. Moins x fois 2x, il y a moins 2x carré. Parce que moins, on a plus. Moins x fois 1, c'est moins x. Donc, je dois réduire l'écriture. Donc, je dois chercher est-ce qu'il y a des nombres opposés. Donc, là, on dit 2x et moins 2x. Donc, c'est 0. La somme de deux nombres opposés, il est toujours 0. On va les x. les négatifs ou les positifs. Donc on a moins 8x moins x plus 6x plus 4 plus 3 égale. Donc on a moins 8x moins x ça fait moins 10 plus 6x plus 4 plus 3 ça fait 7. On dit le même signe donc ماشي مشكل. Alors on a moins 10x plus 6x هي moins 4x. علاش انا عندي هنا moins 10
هي الكبيرة. دونك 10 moins 6 ça fait 4 avec le signe ديال هاد لو نومبر الكبير. دونك دائما في لا سوم دو دو نومبر اوبوزي كناخذ الكبير كنقصو من الصغير وكندير لو سين ديالو. دونك moins 10 plus 6 ça fait moins 4 moins 4x plus 7. غادي نشوفوا l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2. Montrer que x moins 1 facteur de x plus 1 plus x égale x à la puissance 3. Donc طلبوا منا نبينوا هاد l'égalité هادي. دونك غادي نجيو من هنايا x moins 1 facteur de x plus 1 égale. إلا لاحظتوا هنا نقدر نكتبها x moins 1 facteur de x plus 1 fois x. هادي سي ليدونتيتي remarquable اللي هي a moins b facteur de a plus b égale a carré moins b carré. Donc غادي نخدم بها directement égale. Donc c'est x au carré moins 1 au carré هي moins 1 facteur de x. Donc je développe l'écriture. X carré fois x ça fait x à la puissance 3 moins 1 fois x ça fait moins x. Attention là j'ai pas ajouté le plus x moins x plus x égale. Donc donc deux nombres opposés quel que soit x moins x plus x c'est 0. Donc قالت لي x à la puissance 3. Voilà j'ai montré l'égalité. C'est le petit a. Le petit b شنو قالك déduire que 102 fois 103 fois 104 plus 103 est un cube. Est un cube, ça veut dire هاد l'écriture نقدر نكتبها sous forme d'un nombre à la puissance 3. Bien un nombre au cube. Donc là لاحظتوا دائما ملي كيقول لك déduire عرف بانك غادي تخدم بشي حاجه اللي ديجا درتيها. دونك عندنا l'exercice numéro 1 on a montré que هاد l'écriture هادي égale à x à la puissance 3. Ça c'est un cube. دونك هنا غنحاولوا نبينوا بان هاد l'écriture هادي نقدروا نكتبوها sous cette forme. دونك هنا عندنا x moins 1 facteur de x plus 1 plus x. عندي هنا plus 103. دونك apparemment le x هي 103. دونك غادي نشوفوا واش نقدروا نكتبوها sous cette forme. Alors 103 moins 1 هي 102 fois 103 اللي هي x fois 103 plus 1 plus 103. Donc عندي la même écriture alors que x هنايا c'est 103. Donc d'après petit a, donc on montre que l'écriture est égale à 103 à la puissance 3. Alors maintenant غادي ندوزو la factorisation. غادي نشوفو l'expression c égale x carré moins 14x plus 49. Donc pour factoriser دائما on cherche premièrement le facteur commun. Donc هنا ما كاينش عندي facteur commun. عندي 3 expressions. عندي هنا le carré x au carré. Donc هنا كنفكر في les identités remarquables. Donc اش من identité remarquable غادي نخدم بها؟ عندي ان موان هنا وعندي 3 تيرم. ملي كيكون عندي 3 تيرم راه ديما كنفكر اما في a plus b au carré ولا a moins b au carré. Donc puisque عندي هنا a moins donc هذه اللي غنخدم بها a moins b au carré qui est égal à a carré moins 2ab plus b carré.
دونك هذه هي لا فورمول اللي غادي نحاول نبينها. دونك شنو قلنا جو شيرش لي بويسونس دو 2. دونك ديجا عندي اكس او كاري، دونك هاهي اكس او كاري. عندي هنا موان 14 اكس، دونك هذه غالبا غادي تكون هي موان 2 ا بي. غادي نشوف لو troisième terme plus 49 هي 7 au carré. دونك هنا غادي نفرق هذه سي 2 fois x fois 7. دونك سي فيريفيي مزيان. دونك عندي هي x carré moins 14x plus 7. دونك ديريكتومون هي x moins 7 le tout au carré. غادي نشوفوا ان اوتر اكزرسيس، مي هاد المره ما غادي نخدموا لا بترم كومون لا لي زيدونتيتي ريماركابل. x carré moins 3x moins 4. دونك هنا ما يمكنش نقول عندي ايدونتيتي ريماركابل لان عندي موان، وانا ما عندي حتى شي ايدونتيتي ريماركابل اللي فيها موان. عندي هاد الاولى وعندي هذه اللي هي ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك هنا اشنو نحل؟ دونك كي نحل لاحظوا هنايا نقدر غادي ندير x كاري موان 3x موان 4 وغندير 1 بلس x موان x. لاحظوا بلس x موان x هي 0، دونك انا ما بدلتش في ليكسبرسيون. لاحظوا x كاري موان 3x موان x هي موان 4x موان 4 بلس x. الى لاحظتوا غادي ناخذ هادو بجوج، ناخذ x كاري بلس x اللي عندهم واحد لو تيرم كومون، غناخذ هنا موان 4x موان 4 اللي عندهم واحد لو تيرم كومون اللي هو 4. دونك غناخذ الاولى جو فاكتوريز بار x هي x بلس 1. هنا هادي نقدر نخرج هاد لو موان ندير انتر بارونتيز غتولي 4x بلس 4. هنا بحال الا فاكتوريزيت بار موان 1. هنا هادي الا بغيت نحيد لي بارونتيز باردون غتخرج ليا موان 4x موان 4 égal donc x facteur de x plus 1 moins هنا غادي نخرج 4 facteur de x plus 1. دونك الا لاحظتوا انا ولا عندي ان تيرم كومون اللي هو x plus 1 وهنا x plus 1. لاحظوا لا فاكتوريزاسيون هنا بحال اللي كتلعب، الفو خصك تحاول تلقى شي طريقه. بارفو ما كتلقى لا لي زيدونتيتي ريماركابل لا ما كاينش ان تيرم كومون، خصك تحاول تكري هذاك لو تيرم كومون بحال كيف ما درنا هنا. دونك هنا زدنا اكس ونقصنا اكس كوم سا اونا قلبنا على واحد لو تيرم كومون حنا اللي لقيناه صافي. دونك هنا فاكتور دو اكس موان 4 فوالا. دونك هنا درت لكم هاد ليكزامبل باش غير تعرفوا بان ماشي دائما فيما بانت الاكس كاري دا اوتوماتيكمون غادي نخدم بليدونتيتي ريمارك. كاينين دوطخ اكزرسيس اللي ما يمكنش تخدمهم، اون بو با لي فاكتوريزي اصلا، اون بو با لي فاكتوريزي هما ما كي داكشي علاش بارفو كتلقى في دي زيكزارسيس فاكتوريزي سي سي بوسيبل. غناخذوا واحد ليكزارسيس اخر اللي هو 6x كاري موان 81. لاحظتوا هنا ما عنديش تيرم كومون عندي دونك هنا كنفكر في ليدونتيتي ريماركابل. دونك غادي نقول اش من ايدونتيتي ريماركابل اللي عندي اللي بقات ليا اللي هي ا كاري موان بي كاري اللي هي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. دونك غادي نشوف هنا باردون عندي 16. دونك 16 سي 4 au carré fois x carré moins 81 c'est 9 au carré. Donc هي باينه سي 4x le tout au carré moins 9 égale 4x moins 9 facteur de 4x plus 9. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. وفقنا الله واياكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.